KZN ngathi seyiyawuqhela nje lo mkhuba wayo ba a day before kuzaba khona uDurban July bona bavela bebe nama awards. Nizakhumbula mos last year kulamalanga lana pha ku 2025 July kulapho General Nhlanhla Mkhwanazi babebuza khona uGeneral Sibiya into ba ithini into yakho nodwa uyenza kuma awards na invite kuma awards wabo. Hayi waphendula uGeneral Sibiya njengoba hayi into njengabambeka incama hayibo wathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngalokho ndoda ukhuluma mawuze KZN awuvele nje udubuleke nje KZN. Hey hayi ke bafowethu na izolo bekhona ama awards eKZN though this time bokungaka Premier uNtuli ne bokuyi Premier's Excellence Awards kwela cala la seKZN. Hayi ke bekekhona nayo ndongo kukhona ke nalapho khona umamanya othizeni nje ke wambulisa ba sawubona ndonga. Hey madoda ndemve phendula kancinci into ba akunjani athi hey madoda bafethu apha sizothatha i-testimony kaGeneral Khane because akangesiyithatha and singabe sisilo sithi 2 days left into ba siye kwi-Freedom Day lethu okuzi-6 zikaJulayi usuku olukhulu apho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wame esidlangalaleni wenza yonke lento akayenza wasixela wonke lama nyundululo akasixelela wona but ke apha sizothatha i-testimony kaGeneral Khane esingangesiyithatha izolo sifila nje into ba sebeqalisile ukwenza ama-arrest naphansi kwalamcimbi wama-precious stones sharp ke ngithi nje iDurban July yakulonyaka qala yiyo nyani iDurban July kwakwala last kwakhona ezikulu ezino General Sibiya ngabe ngobani nje niyeke aba ama celebrity lana ke esibalindele ndibona ngathi no Khanyimbawu nje for after a very long time ngasaba attend nje naye uyeke nje zonezo ke wabona osomizi bonke abantu abaqhela ibe ngobani nje ezikulu njengoba General Sibiya bekakwazanga kuya ibe kuye bani. Okay bafowethu ndive nodudle thick dudle besithi hey abaxakekile abantu abancibeni abantwana ngoba hey abayiqhelanga lo uyabona bozokubhataniswa nje ba at least turnover mayibe khona bafowethu because aba baqala ukuya khona abekho. Bafowethu i-testimony kaGeneral Khane singathi iyafocusa kumcimbi onokwenza kwi-chat zikaGeneral Khane plus noMohammed Sayed uGeneral Khane plus omnye Ismail naye angibani Ismail kusobhizinisi yena ononto okwenza nento nemoto so kubonakala ingathi apha kubokuphekwa kusenza ubuqhophololo nento okwenza nethenda. Ithenda yokuqala ke wafocusa into enokwenza nePPE eyase side last ifaka ke phofu uTreasury nivi into yakhona wayesasebenza kwaTreasury ngoko ubani uGeneral Fani Molefe lo suspendiwe ngokwapha esipoliseni ngoko wayengekabikho sesipoliseni waye kwaTreasury so bonakala ingathi ke khona nje u5 ubeke emdlala naye apho asithethi ngethenda imali encinci bafethu sithetha nge-tenders zama PPE ngexesha le-COVID-19 above 200 million kuze kube khona kwi-chat zakhona bokujongwa ezifaka uMohammed Sayed uGeneral Khane kukhona into eziyamfaka mos naye uFani lona ibili uFani bampisteketiso bafethu code name kaFani kuthiwa ngipilot hayi andazi noba khona nje lento akayifufisa emoyeni wenza izinto zilunge sharp so ke ngoku kukhona lapho sokude kusenziwa even iziplit zemali into ba sizayisplita njani inoba le mali khona lapho ndibone khona no 33.3%. Hey kukhona lapho ndibone 90 something million bafethu ongathi ofani bazathola 37 million bo General Khane obo 93 million nayeba nje bafethu le mali ebizwa apha sharp ke. Then kube khona eyesibini ifocus kwafocusa kumcimbi onokwenza kwabonabo ke apho kuthethwa khona ngomcimbi onokwenza ne-helicopters asesipoliseni sisafaka yena ke ngokuyena bani yena uMohammed lona naye uGeneral Khane into ba hayi kuthiwa ngathi yathengiswa esipoliseni zimalini Atomy hayi uzakwenza iplani kuphinde into efaka yena uMohammed lona naye uGeneral Khane kulapho kuthethwa khona ngokudila kuba mabadimele badile noYusuf uAbramji ngulo oyi-journalist lo wakhipha babuqhophololo bama-illicit goods izigarethi ezinobugunyathi phakathi itax ibhatala ngendlela engaqondakali yonke lana so kukhona ke apho kukhona i-chat ethi nje isuka kwi-site lika ethumela zo articles ezifakwa uYusuf ne then kube khona into ethi kumele into ba FR ne then Atomy eyavele ngalula nje nguGeneral Khane ke phofoti hayi ngamanzi amancinci nje lawo into nje singayenza nje fast leyo so zizo nje izinto engabe ngathi zivelile kwisadle kabane lifaka uGeneral Khane uMohammed ndo plus naye uFani ngapha
sibuye kwazofocusa futhi kwenye indaba enokwenza ke ngonethenda ifake into ye-IT yona nje. Lapho ke kuthiwa I think ne-SMSs bezawucebisana into yoba hayi into makupreferwe u-MTN for ukusenda kwama-SMSs, but kubonakala ingathi nje bebemanipulator baze bathipane into yoba mabenze njani. Kuzongena ke another business person okuthiwa ngu-Ismail. U-Ismail lona yena into yakhe ifaka ungu-businessman ongathi uphimpa imoto, but ke ngoku kwakhona sebekwenze ubuqhophololo obunokwenza neparts ngathi zemoto. Hayi ke lapho ke ngoku ivinyi spec apho uba kuzatshajwa malini, athomye hayi masibe ne-meeting naye our man ke cacile nguye ufani lowo. Lapho sekuyo yonke nje into izawukhitshwa nini lo tender, izakhitshwa nini xa seyikhitshwa hayiseyiphumile okanye akwazi ukutshintsha into ezinje angathini. Bonakala ke apha into yoba kukhona lomnye umjita naye obesekethini besokudlalwa u5 for yena, ifaka uGeneral Khan lo mjita lowo plus again ubani ke ufani. But this time uGeneral Fani, xa sithi ufani bafethu ningabi confused, sithethe ngo-National Commission ufani Masemola, sithetha ngofani Muliva. Ifaka ufani again seke sesipoliseni ke ngoku. Kulapho the very same Fani nabashocked mina xa nisiva ngoba wafika ku-ADHOC committee wayotestify, wazenza umuntu yena othi yena walandela izinto ngendlela eright, waze wangathi xa kethetha ufuna ukublame uNational Commission ufani Masemola ngongathi ngoyena mntu ongakange enze izinto right okanye ngongathi makutshajwe yena. But after sivela la evidence ibilidwa pha kwi-absentia ke phofu kaGeneral Khan, ngoba iMadlanga Commission ivele yathi nje asizuma ngoba uGeneral Khan edecide ukuba sesibhedlele okanye esesibhedlele eduduliwe okanye sithi nje whatever story sakhona siyaqhuba thina ngaphandle kwakhe, akwazi nokuziphendulela ke ngoku. So bafowethu ithi nje into xa uyijongile nje ingathi nje ufani lo bafowethu ininzi imali akayidlile and it's very worrisome because apho xa bekuthethwa especially kwela cala elela kwa-treasury ne ibingathethi ngento qha masithi umzekelo okanye nge-KZN ibifaka i-departments engathi zinintsana. So it's very worrisome. So that's just about it nge-testimony i-evidence le seyifakiwe so far ibilidwa ekaGeneral Khan. Hayi zezabuya zona sezangena kweminye imicimbi siva enhleke ithini indaba kabanekaGeneral Khan. Ngapha siwavile amayimi moba bafuna into yoba uKat Matlala azo-appeara kuMadlanga Commission kule veki lesiya kuyo. Ngapha sivile ngakhona amayimi mafika ingathi noJohnson lo we-IDEC bathi bayamrhalela pha. So bafethu ningandiqumbeli, andiyichebanga i-afro, ndiyabazi bakhona bazagwadela i-afro, bayandiyichebanga ndenze nje ilayinana nje ezi-fast yabona le mifrarho le yokufihla nje ndiyenze yona, so ningagwadi banikazi bantwana be-weave. So that's just about it bafethu. Looking forward to next week sive into yoba ithini indaba kaGeneral Khan.